Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт һаха сарин 10-ас авн намрин заһс бәрлһнә кем эклҗәнә. Эн җил заһс эд-бод кедг предприятьмуд 3700 тонн һару заһс Көк теңгст болн 327 тонн заһс дотр уснд бәрх зөв авв. Намрин заһс бәрлһнә кем угтҗ, Хальмгин Толһач Бату Хасиков регионд заһсна отрасль дөңнҗәхин тускар келв. Таңһчин хазнас субсидь йилһгдхмн, тиигәд документс орулҗ авлһна көдлмш эклҗәнә. Арһлачнр болн фермерск эдл-ахус һарһсн һару дааҗах мөңгнә хүвиг бүртклһнә эв-арһс хулдҗ авлһнд олзлҗ чадҗана. Һаха сарин 5-ас авн заһс өксх материалд һарһсн мөңгнә хүвиг даах субсидь авхин төлә документс бас орулҗ болҗана. Дәкәд болхла шин дөң күрггдхмн: баһ аһута оңһцс хулдҗ авлһна, бәрсн заһсан хурадг бәәрн шинрүллһнә, заһс болн заһсн зүүтә эдл-ууш эд-бод кедг оборудовань хулдҗ авлһнд грант олзлгдхмн гиҗ Хасиков тодлврарн хувалцв. Региона толһачин темдглсәр, селәнә эдл-ахуна министерствин оперативн мониторингин то-дигәр Хальмг Таңһч селәнә эдл-ахуд күргҗәх шаңһа дөңгәр нүүрт йовна. Эндр өдр 1592 селәнә эдл-ахуна үүлдәчнр субсидь авв, ут тоодан эннь 760 сай арслң мөңгн болв. Заһсна отрасль Хальмгт шинәс бүрдх зөвтә. Эн мана урднь делгрҗ йовсн отрасль таңһчин болмҗта болҗ, өдгә болн иргч цаг негдүлҗәх күцл болҗана. Энүнә төлә цуг тоот бәәнә, федеральн цутхлң бас дөңнҗәнә гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Мана Элстин лицейәр бахмҗ кеҗәнәвидн. Эн Хальмгин болн Әрәсән сән гисн учрежденьән негнь болҗана. РАИКС-ин шинҗлтәр мана лицей эврә сурһульчнрин медрлин дөрлдәнә ашар топ 100 тоод орҗ, 76-гч орм эзлҗ йовна. Экономик болн заллт янзар сурһульчнриг белдҗ, Әрәсән топ 50-нә тоод орҗана. Өмн федеральн округд орн-нутгин сән гисн сурһулин учрежденьст орҗ, сурһуль сурчах сурһульчнрарн негдгч орм эзлв. Багшнрт, лицейин директор Софья Анжировад болн мана таңһчин эрдм-сурһулин чинр өөдлүлҗәх цуг улст ханлт өргҗәнәв гисн тодлврарн Бату Хасиков хувалцв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 150 күн гемнв, 131 күн эдгв. Инфекционн больницд 64 күн орв, эднәс һурвн күн күндәр гемнҗәнә. Негнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн өңгрв. Яшалтан района Яшалтан селәнд шин бичкдүдин наадг площадк тосхгдв гиҗ Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерств зәңглҗәнә. Балһснд сән таалта бәәдл тогталһна федеральн болн келн улсин бәәрн болн балһсна эргндк төсвәр Яшалтан тал дунд шин олна аһу тогтагдв. Бичкдүдин площадк тосхгдх һазр селәнә әмтн давсн җилд цуг Әрәсән онлайн дууһан өгсн кемд шүүҗ авгдсмн. Урднь эн көдә һазр бәәсмн, тиигәд Яшалтан әмтн эн һазриг шүүҗ авсмн. Бичкдүдин наадг площадк цуг эн цага некврмүдлә ирлцҗәнә. Бүрдәсн төсвәр әмтн йовдг хаалһс, дүүҗң, давшҗ наадг комплексмуд, сандлмуд, хог-бог хурадг тоотс болн шунмһаһар цаган давулх воркаут площадкс тосхгдв. Бичкдүдт әәмшг уга болтха гиһәд, энд резинәс кесн девскр олзлгдв. Дәкәд болхла герл болн видеохәләвр бас углгдв. Эн җил Хальмгт долан олна бәәрн: Элстд, Лаганьд, Городовиковскд, Ик Буурулд, Көтчнрт, Тундутово селәнд болн балһсдар тосхгдхмн. 2019-гч — 2021-гч җил күртл ут тоодан таңһчд 27 олна һазр ясгдхмн. Давсн амрлһна өдрмүдт һашгудар зунуд эсвин школын сурһульчнр ачлгдв. Энүнә көдлмшиг МГУ-н, МФТИ-н болн МИСИС келн улсин шинҗллтин технологическ ик сурһулин оютнр һардв. 3-7 хонгудын эргцд цуг орлцсн улс мөңгн угаһар медрл авв. Төсвин һол күцлнь Хальмгин сурһульчнриг олимпиадын эсвлә таньлдулҗ, сурһульчнрт эврә медрлән өөдлүлх күцл өгв гиҗ бүрдәһәчнр, Хальмгин багшнрин советин гешүд тоолҗана. Иргчдән эн белдвр көвүд-күүкдт эсвин янзта болн IT классмудт орҗ, хөөннь орн-нутгин сән гисн ик сурһульд сурһуль сурх арһ өгхмн. Элстд зуна «Лесная сказка» лагерин ул деер давсн IT селвг төгсәсн сурһульчнрин харһлт давв. Цуг таңһчас 90 һар сурһульчнр эврә амрлһна цаган туслахар давулҗ, соньмсулҗах эрдмин ул медрл авв. 3D моделирования, программирования, Python кел дасч, компьютерн наадд бүрдәгдг дасв. 10 хонгудын эргцд бүрдәһәчнр айтишникүдин шин үй тогтав. Эн селвгин һол өвәрцнь гиҗ федеральн сурһулин площадкар болҗах үүлдврт орлцх соньмсулт бүрдәлһн болв. Цуг эн тоот иргчдән эрдм шүүҗ авхд дөң болх гиҗ «Цифровая Калмыкия» IT селвгин директор Аркадий Муниев тоолҗана. Дәкәд болхла сурһульчнр җилин эргцд сурһулян «Цифровая Калмыкия» ул деер давулҗ чадҗана. Эн селвгин орлцачнр дунд һурвн бичкдүд таңһчин сән гисн лагерьт сурһулин болн амрлһна цагиг мөңг өглго давулв. Эднә мөңгиг Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин министерств өгсмн. Элстд ноха сарин 31-лә Әрәсән чемпионатын һурвдгч дивизиона ЮФО-н, СКФО-н әңгин товчлгч футбольн матч давхмн. Мана команд «Юность» стадионд 16 час 45 минутла Астрахань спортын клубин командла харһхмн. Наадсн 15 наадна ашар мана клуб негдгч орм эзлҗ йовна. Дарунь Хасавюртын «Победа» команд йовна. Эн команд 26 очкота болн хойр наадад уга матчта болв. Элстд тогтсн авъясар Ариш Мучкаевин санлд нерәдгдсн таңһчин футболын марһан давв. Ариш Ангарыкович Мучкаев Көтчнрә района күн, наснаннь ик турштнь, Целинн района райкомин негдгч сегләтр болҗ көдлҗ йовсмн. Эдл-ахуна туст бат медрлтә эрдмч, көдлмштән шин тоот олзлдг күн болҗ олна уханд үлдсмн. Кесг нәәҗнрин болн хамдан көдлҗ йовсн улсин нилчәр җил болһн давулдг футболын марһан сән авъяст хүврҗ, таңһчин райодын болн хотл балһсна командс негдүлнә. Эн дөрлдән ветеранмуд дунд давулгдна, тиигәд наадхар 50 нас һарсн спортсменмуд хурна. Дамшлтта наадачнр болн футболд дуран өгсн улс түрүн болҗ 30 җил хооран давсн марһанас авн баһчудт йоста үлгүр болҗана. Давсн дөрлдәнә ашар түрүн орм «Уралан» команд эзлв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.